Iya, Ndili bwino. Maswera? Eh, muli Aswera. bwanji? Tilipo amayi, muli bwanji ko? Tili bwino. Amayi ali uli? Tili bwino kai. Iya, iza. Ndimene bwanji amayi? Tili bwino kai. Tili bwino. Ndimene mwatipeza ife pano. Uli bwino sungwana? Ndili bwino. Wandikumbuka? Ndine ndinabwera wiki yatha. Wandiziwa? Wandiziwa? Wandiziwa. Ndimene mwatipeza ife pano. Nkhani chene imene awa ndi amene abwera amayiwa. Awa ndi ambuya chauyu amene amasunga pachauyu. Amayi achana mwana ndi mwana wamasiye. Zimenezo zibe ntchito. Eya, ndiso iyayi. Ankulaje Mundidule. ankulaje asikana ndinu. Ndineyo. Ankulaje. Ineyo ndithu mbuya yake. Awo. Koma nome wake weniweni wanamwalira. Zimenezo ndikuziziwa. Ndineyo. Amene adakamutenga wadakamutenga ali ndine. Ndemmene obwerera mwanayu ndatitiyeko komweko. Ndimene afika iwo alawira ndithu afika mbanda kucha. Ndimene momwe ndimazuka ine ndimene mati iwe ayikhala kaye pasi. Inenso anthu pano sinapeze. Ndimene ndimayamba ine ndimene apongozi amabwera kumangotitukana pano. Mayi, mwachita bwino kubwera. Pamuzi pano anthu takhala ngati tamangidwa mmasamba. Sitiziwa chimene chili kunja kuti kunjako kuli chani kwa masambako. Maneno amayi. Mkate umakhala mkate. Kani chete. Oho. Kodi sinu amene munapita kukatenga mankhwala kwa? Ndani? Bambo. Njomba. Ndawu zina dikirati. Kumakhala ngati munthu wa sharia, munthu wonena soona wopa Mulungu. Akukufuzani kuti simunabwere kunyumba kwanga kuzatenga mtera. Akukufuzani. Mayi, ine sinimafuna kubisa chinthu iya. Ine bambo zamaboza Mwanyumba sinimafuna yetu? mwamva. Zamaboza tine bambo sinimafuna. Iya, mukaganani, mukaganani. Chabwino iyi. Ibwereke nkhani. Mayi, ine sinimafuna kubisa iya. Mwanimva eti? Eh. Oro ikakhala ndewu sinimasiyanisa kuti ndikumenya mwana kapena ndikumenya wamkulu. Ndewu ya ine ba mayi muli apa sindisiyanisa ngati ndikamenye mwana chimodzimodzi mmene ndingammenyere kulu. Ana masiku ano achenjera, palibe nkhani yobisa pano iya. Kaya ngati kulasa umalasa. Kaya mwana ukafuna umulase umulasa. Kaya ndi wamkulu ukafuna umulase umamutaniso umamulasa. Pano pepani wakulu wakulu. Apa pakuoneka kuti pali ngani yayikulu. Ngani osapanga mazanje ngati mukupanga mazewera. Iyayi. Ah, ah. Tikufuna timve chenicheni chimene awa abwerera. Ife timabwera tikukhala ngati kuti titabwera koyamba sitinapeze pano wa. Ine ndikubwerezereni mukungopita mbali. Chabwino mayi wake. Ine ndabwerera kuti uyu ngovulala. Oho. Ndi wodwala. Ndenda ndichotsa kunyumbako ndiudzasiya kuno. Zikoma kwambiri. Ineyo singamuthe kumulera. Amene ampatsa katunduyu amusamalire. Tsopano pamene mayi chimene ndikunena ine ndi. Nkhani chetu inu ni mwanayi. Iyayi. Tete kufuna mwanayi dwane. Oho. Nenda fotokoza panthu pano. Unene panopa unene. Zambirimbiri zochitika ukutiperekeze iweyo kwaye zopusazi nde ulule apa. Mayi musamuopseze iyayi. Kapena wakulu wakulu pepani. Kuyankhula mmodzi, kuyankhula mmodzi, tiziwa mutu wake. Msingwana, mpira umaonera. Refarini amene amaziwa amene wachinya chigoli. Komanso amene wachinya chigoli amaziwa kuti chigoli Ndachinya ndine. Iwe tukuziwa chifukwa refarini. Nene. Zopano kulira zikutandiza chilichonse. Musanyengerere ndi wamkulu iwe tanena amene anakupanga. Pilira, zimenezo. usapange manyazi pilira. Ungonena zimene zikufunikazo basi. Pilira, nyamata wakupasa mimba ni ndani? Nyamata wakupasa mimba pilira ni ndani? Iwe pakhomo pacha pakhale ponyazitsa choncho pakhale munthu wina wopanda mwana kukhala wopanda papa. Pakakhala. Sikana, sikana. Ayi. Paja wanena kuti ukundikumbukira, Ayi. muna ndikuchosere chipewachi. Wanena kuti paja ukundikumbukira, ndikukhudumula. Ndikukhudumula ndiye pamaso pa mbuye yako popopa. So wanena kuti ukundiziwa paja. Inde. Unene amene wakupasana chidwi yako. Tikapanga malaunda zikwambiri ngani siziwika. Aulule Sikana. basi. Sikana, awa akuti akukudubula. Sakukudubula iyayi. Ife tilipo pa. Tanena zoona haki ngati umaopa ambuye nungu kumwamba. Soma musoma muupseze za Bible. Palibe waopseza, inu osokonyeza. Anene. Awa osokonyeza. Mukanakhala kuti mufuna ndinu mukanakhala zimene zili ndiye mukanazitenga ndinu kuti muulule. Koma tikufuna ulule iye. Msungwana, Iwe pilira. Umveze. Pilira. Ndili zochita zambiri. Apongozi Amayi musamchulukire. pepani. Musamchulukire. Asizi, tanenani wakuchimwizani ndani sikuti ndi ngozi yokuti shani amsadandaule. Uzindiyang'ana ine pilira. Ah, ah, inu bwanji kodi? Kodi yawo bwanji? Iwe. Kodi ntonjani? Ukwe? Tanena tanena. Iya aya amayi musanzokonyeze mwana kumangundagunda iyayi. Chafotokoza iwe. Wakupasa pakati. Waku eh? Tsopano wangoti maso kupikupiku. Tanena ndine. Ndi ngakhale Ambuye Yesu ananena akufunsa kuti alipo kundipereka, anthu anafunsa kuti ndine, ndiyesu ine ndikukufunsa kuti ndine. Iweyo Pitira, chimene ungachite, ukanatengana ndi ambuye ako, akabwera manganya tikambirana nkhani. Kodi inu ngani mukuyipipiriza bwana? Abwe akabwera ndani? Mukumbisa ndani? Iya, palibe amene ndimbisa. Nanga ngani mukuyikoka koka kuyikoka koka? Awa awa antenge mwana azipita, tisakuziwa baba wake. Ndine munthu wamkulu. Ndipereke ndodo ene. Iyayi, zimenezo iyayi, awini kodi zikana iwe. Akuti chani? Pano pamanganya palibe. Bambo, tamverani, tamverani. Iya, iya, umbira mvere zinu. Kuti amene anampasa pakatipa ndi amene ali pakatipa. Asa ndani iwe, Pirira? Koma iwe, ndizona iwe. Inu ndithaba mwakulukulu. Amayi, pepani. Mimba zona. Pepani, amayi. Cholinga. Pepani, amayi wozalira. Mwana pamona amusambiratu, anthu akundisambira ineyo kani, akundisambira ine munthu wamkulu ngati ine ndingapanga? Iwe tasiya kulira. Inonso. Basi. Siya kulira. Pana kalape amayi, basi wozalira. Wakupasa pati pakati ni ndani? Iwetu uziliyaka bwino. Inu takala nipei. Wakupasa pakati ni ndani? Awawa. Tsopano iwe, ndau yonse, tamverani, ndau yonse timakufuzayi umalepera kwachula yo kambesha. Amani Anakuja yani? kuti ubize. Amati akumenya. Pirira, usakhale kuti iwe wakusambira. Ya, izo pano musayankhe iya. Iya, tsopano Musayankhe nthawi yoyankha. wozagwirana mtu. Eh, nthawi yoyankha mulibe. Muzipangatu ngati ine ndi munthu wamkulu. Eh, koma nthawi yoyankha mulibe. Panali Mukanakhala kuti mukufuna mufuna muyankhe, mukanayankha nthawi yomwe. Tavutika ife panopa, mayi awawa adwala, amene wawa mayi awaso avutika kuchoka kumuzi. Mukanakhala munani munthu wachilungu, mukanaulula nthawi yomwe mwaninga iti. Muzindikumbukira. Cholinga chanu ndi Inu chani? mukalepe. Nzanu. Bambo, Mwana vamvera. amene ndi saizi yanu. Inu. Mwana uyuyu ndi saizi yanu. Ndipo amene watu achoka lero pakhomo pa. Ndi saizi yanu. Ndikunena kuti mwanayo anakamutenga ndani wakanyumbayi? Awa wosungidwa, mwana anali wosungidwa, awa akumpatsa pakati mwanayu. Mwanayu kodi akakhala kuti? Eya, komanso Inu akupatsaniso nyumba mmene Mwaona? mukukhala naye mwana. Mwana iyi mungamene mmaziwira, mwana uyuyu ndi wamasiye, mayi ache alipo, bambo ache alipo. Lero pano mokamunyengerera mwana ndikumpanga zimene ifeyo ndikumavutika, ndikumamuganizira munthu wina osalakwa. Tinene zoona. Tinene chilungamo. Ife maansala tinali nawo amimba iyi. Atisikokwinya mati ndi wamanga. Eya, amuna wawo. Aya. Iyayi, chabwino, ineyo ineyo akuluakulu. Inu Ndikuwuzani muno chilungamo. kumaoneka ngati munthu wachilungamo, Ngati wofasa. munthu wopemphera, ngati munthu wofasa. Mukudziwa kuti zimene mmachita ndinu. Lero mwana tunduyu, mwana ali ndi magalakadeya. Mukanandipasa. Mwana waje magalakadeya ache. Mukanandipasa ndilankhula. Koma tsopano mukuziwa. Inu mayi, ineyo dikani kayi, ineyo chabwino, iyeyo kuyabwino ngakhale wandisambira ine, dikani ndikuuze. Iya, sikukusambirani. Ndikulongosolereni. Kodi bwachita kundimanga paka, mwandimanga paka mwanayi mayi nkesi anabwera kumuzi kuzavinidwa. Adabwera kuzavinidwa, wabwera pano amandivutisa ine. Ndachoka kumuzi ndikusowa munthu kuti andisase fumbi. Ndichoka kumuzi ndikusowa munthu kuti andisase fumbi. Ndati ineyo ngati iweyo wavinidwa, kusasa fumbi ine ndikukuziwa. Tsopano ukamayenda ndi fumbi chonchi, palibe chimene chichitika. Iwe. Ndimamusasa fumbi. Kumusasa fumbi komweko. Utavinidwa, utavinidwa anakuuza kuti ukasasa mafumbi? Eh, tazipamene bwino bwino. Anakuuza nde unaganiza kuti chose mafumbiyo ndiyawo iwe, zokuti kunya kuno kuli matenda a Edzi, ndipo a National AIDS Commission, mabungwe osiyanasiyana akunena kunena kuti anthu mmene mwachoka kuzoma musachose mafumbi, kuja kuno kuli matenda opasiyana pogona. Iwe zimenezo sukuziziwa? Ndipo iniyo mmene mmachita zimene zizi, simadziwa kuti amene ini mwana, ndipo mabungwe oyang'anira ufulu wana atamva zimene zizi, muganiza kuti akuyang'anani bwanji? Pilira, ndikufunsa. Pilira, anakuuza kuti uchite zimenezo ndi ndani? Ndinabwera kuthendoka vinilo muchakutana kuti nchotse fumbi nanga vanhu fumbi na ndzingoruwa kapena sana mumwalira. Mwamva? Ndenenanganarina. Mwamva? Ine ndimateteza moyo agogo. Khalani chete. Ndipo mwana amene ndi otsamantha. Ine nyumba mwanga musowa. Ndiyani amene anakuuzayo kuti uchose mafumbi ako? Unaganiza kuti munthu wochosa naye mafumbi ndi agogo akowa? Eh, ndikufunsa kuti ndi agogo akowa? Ine ndimapanga tuzuti awowo. Tsopano tu mayi, mayi, ndikufuna ndikulankhuleni. Uyuyu ndi awa. Akutengana leroli ndipo pakompano pa akuchoka. Komayo awindi. Yes. Zinene zoona. Yes. Mabungwe amene amayang'anira za ufulu wa munthu Ehe. awa aziziwe ngati imene Eh. kumene Chifukwa chifukwa la polisi aziziwe chifukwa ni madam case. Eh, ya. Mwamupa atu mwana. Eya. Inu ndiye kuti ndikalidwe lanu lochoza mavumbi. Ehe. Tsopano uyu ndikuwuzeni, simunamuchoze fumbi, Eh. koma mwatenga chipolopolo mwamuombera mwana mwamu. Mamupha mwana. Komanso tisikukuziwa kuti mmene zimachitikira zimene zikusonyeza kuti inuyo anthu awiri simunatetezane. Panalibe Panalibe kutetezana, mwaona? Kusonyeza kuti mwina mwana isitikuziwa kuti mamuombera chipolopolo, komanso mwina mamusiyira chilema malinga ndi matenda amasiku. Kuteteza ndimateteza moyo wawo. Oho. Asamwalire. Apa tisachedwe tiya awa ndiye awa atengane tengana. Soma mukanga ndino ndi Bambo, bambo, bambo.